Aniu chamna taku ru khou twmei nangniw meic guay khou karian tuang e. Nangniw asei lou thuan kaganv kung twmei ganv khou ni, nangniw ta kawlou tina, meic guayna kalut krut runa gang tangloumei khang tu daina thuanc ku the. Asei hei Manipur khou pat bammei meic chwn meic lung suai, maansei ganv charuk Liangmei committee khou mak kan the, aniu Rongmei khou rui khan mak kan the, Charukmei khou rui khan mak kan the, aniu Manipur khou bammei chana puna nunc hei, ganv ta chat hei, kaniw panty hei, Khongsaimei rui na kaluailou kan the. Tiki, aniu lung suai twna kaina, ramh tana ngam mak khe. Ravguangc rui na, aniu khou suaihiam tiilou lana, rammei tei, thei kamei kai kaikhunc nunc guay khou, kaniw lungchun khou chuzaenghmei tiilou twna, suaihiamloumei sw kan di tho. Thei kamei ganv ta chat kai kaikhunc khou hei, kaniw lung khou, kanow kana swmei nunc guay khou, lungning, khatni duanc gay man gaymei tuang suaihiam gang datmei ganv khou ariumei sw kan di tho. Theihmei pumc nunc tei, katuang bumaeng tei ni, theihmei pumc tei ni, chuzaenghmei laatowmei sw kan di tho. Kumna, aniu lungc gang nimei ganv khou, kana nunc guay ti kan, aniu guay kan, meic guayna lungcham chwncham lana, aniu Zeliangrongmei twna, zanc kazanc na khou sa mak lana, khang khat ryanramei ganv khou puni, neihlamei ganv khou ni, lungchamna, taanc ku ru khou twmei tuang. Ai, latkaeng gayna sa mak sini, kaganv dui nana, heikumna laalouna guay kani the. Atau next program thu, aniu tuang pastor angang rui na, khou thau khou rui na, luaimei ganv, kamei rui tabui thiak khou sini ta gay puni cho, kamei rui siloumei sw puni tho, kaganv pastor angang khang tiilou the.